Ya jadi halo guys, balik lagi sama Bapak Baru bangun tidur ini seperti biasa Kalau kita mau ngonten jagur Pasti bangun tidur gitu nggak apa-apa lah Ini gak enak badan sebenarnya Kayak itu kayak nggak sabar pengen review si jagur tapi lagi nggak enak badan tapi nggak ada waktu jadi kita review sekarang aja kali ya yang kita langsung aja deh eh, nah. jagur di sana tuh ya eh, berapa yang belum pada lihat detail slide for detail fotonya ada di instagram gua ya kita mungkin kita langsung review jagurnya aja nih kita mendekat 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 ini bocil-bocil lagi pada main layangan lagi kita mungkin kita langsung review aja nih itu kita lihat-lihat dulu ada apa ya uh, udah kelihatan lah jadi mungkin kita langsung review jagur aja dari bagian depan bawah sekarang kita posisinya behind the scene ya biar lebih jelas juga nih jadi kita review dari bagian ini ini piringan pakai rizoma yang warna grey ukuran 260 mm itu di harga 300 sampai 400 ribuan kalau gue beli kemarin terus untuk bracketnya pakai nonem karena kemarin pakai CLD yang kenanya cuma sedikit atasnya doang jadi gue ganti pakai nonem dan alhamdulillah lebih enak lah lebih cengkram lebih dapat ngerem si nya itu di harga 75.000 murah terus untuk selang rem pakai KTC selangnya pakai KTC yang 92 cm aduh tangan bisa diem ya 92 cm itu di harga 120 ribuan terus velg yang kelihatan ini bukan RCB ya anti mahal-mahal klub -mahal pakai Virosi yang uh, palang 8 ini asalnya warna emas depan belakang dicat lagi warna putih pakai kompresor sendiri itu ngecat sendiri ya kalau ke orang sejar seribuan mungkin ya Terus untuk bannya dibalut sama FDR Spot XR ukuran 90 per 80 yang rest tire. Ya rest tire juga Terus untuk bottom masih standar Standar pabrik dicat juga belum dari ribbon juga belum Ini masih original banget tukanya excellent, enak belum dibawa Terus kita lanjut ke bagian tengah Ini, ini dulu nih Ini ada stiker nih Ini stiker temen jauh gua nih dari Bukit tinggi ini stiker Minang Shoot Terus kita langsung ngomongin chat dulu nih. Ini chat warna Nah, kita langsung ngomongin chat dulu tadi. Bocil-bocilnya lagi pada ini teriak-teriak ya. Kita langsung ngobrolin ke bagian chat ini. Chat tuh warna ungu lilak atau taro. Taro geng. Jadi ini tuh pakai kompresor ya karena di pilok tuh nggak ada. Ngeracik sendiri warna yang gue inginin ke tukang catnya. Ngecat depan belakang habis nanti aja deh karena ada ada ini. Jadi mungkin kita ke bagian tengah dulu. Itu lampunya untuk mikanya standar, terus untuk apa oh, dalam tuh reflektornya ori, tapi dicat dicat warna hitam. Dicat warna hitam, terus lampunya pakai lampu mata elang. Banyak lah itu lampu daymaker di shopee shopee, tokopedia di mana juga banyak. Itu untuk lampu di harga 50.000 sampai 95.000 gua dapat di ribu. tergantung toko ya jadi ini kisaran harga aja terus ke bagian plat nomor plat nomor itu pakai plat nomor lipat jadi ini plat nomor ori dia lipat itu gua habis 80.000 terus ada stiker bengkel tercinta nih bengkel ngabret terbaik terus kita mungkin ke bagian ini dulu nih karbon-karbon jadi ini tuh karbon Kevlar yang warna hitam untuk dasi. Terus karbon <laughs> ini nih yang lagi rame nih. Jadi ini tuh karbon tapi di sininya dicet. Jadi karena tadinya mau full karbon sih warna putih tapi gak kepikiran karena gua nggak mau ngilangin aksen warna ungunya karena kalau di sini doang ungunya kurang banyak jadi nggak tim taro itu nanti jadinya jadi makanya gue kombinasiin karbon tapi setengahnya gue cat terbaik untuk harga itu relatif sih udah nggak usah ngomongin harga deh di sini ada stiker jagur jagur jangan lupa beli ya guys terus ada stiker temen gue nih terbaik nih ada stiker temen gue nih yang terbaik Aldo thank you buat Ronaldo Amazon dia ownernya Baby Bella siapa sih yang nggak tahu ya ke aduh ini, melilit nah ini sama juga tuh kanan kirinya ini karbon ini warna taro juga terus kita ke bagian kokpit kali ya kita ke bagian kokpit dari bagian kokpit sini dulu ini untuk uh, handle untuk handle rem kiri handle rem belakang masih standar terus dengan dengan spion X1. spion X1 sekarang mahal ya guys. Ini spion pakai spion X1 atau 125Z. Itu spion ini di harga 150 sampai 200 ribuan. Gimana kalian dapatnya juga. Terus untuk stang masih ori ini benar ya, bukan RZR, bukan apa, bukan apa. Ini stang ori tapi di chrome. nggak di chrome sih, di pen remover nih jadi kemarin banyak lecet ya udah sekalian diamplas habis aja dihilangin catnya biar biar enak gitu biar sama warnanya kayak ini ini juga sama di pair remover juga terus kanan ada spion juga terus hand grip hand grip kanan kiri ini pakai dari RCB terus untuk oh, gas spontan pakai domino-dominoan yang murah aja yang mahal yang orinya karena mahal ya terus uh, saklarnya pakai yang 50 ribuan saklar nonem lah terus for your information ini masternya pakai RCB RCB S1 masih original belum diganti tabung ganti apa ganti apa belum tabungnya kenapa nggak ada bracketnya karena kemarin potong di rimang jadi gua gunting si selangnya biar bisa kayak gini nih biar bisa berdiri karena kan asalnya kan melihat melihat apa melihat melihat jadi harus pakai bracket, ini nggak usah pakai bracket. Terus, master rem ini tidak bisa muat untuk spion X1. <laughs> Jadi master rem ini, gue kombinasiin, makanya kenapa warnanya beda. Ini pakai dudukan uh, master rem Mio originalnya Mio Karbu yang dulu. Dan itu juga ke RCB dibubut dikit, di toner dikit karena kurang pas gitu bolongan untuk ngebautnya. Jadi gue akalin pakai ini biar bisa ditambahin spion cakep ini terus apalagi ya ini masih warna warninya excited dengan stiker terbaik nih White Fox Project terus untuk dashboard FYI juga ini anak-anak extra -anak pasti tahu extra gue tuh yang termasuk merah putih jadi dashboardnya tuh sebenarnya merah tapi nggak dicat diganti ke dashboard yang warna hitam dan itu harganya oh mahal banget body extra body kasar extra ini paling mahal nih paling gila nih wah harganya nih udah itu terus kita ke bagian tengah kita sambil ngobrol-ngobrol santai sama curhat aja kali ya ini bagian tengah Budi wari yang kemarin pernah gua review di tiktok juga ini warna hitam plus bunglon dari diton jadi warnanya ada ungunya umum gitu dengan stiker itulah lihat aja ya stikernya tuh. banyak stikernya banyak tuh dan ada yang konyol ini maafin ya karena di sini itu harusnya slipper hunter gua masangnya malam-malam jadi HS bukan SH maafin untuk teman gua Rian Geneva ditegur sama dianya langsung gue jadi malu kan udah dikasih tapi salah masang tapi nggak apa-apa lah ya biar beda dari yang lain terus untuk bagian tengah mungkin udah apalagi dong ada stiker jagor juga ini jagor stiker biasa ini Terus untuk jok, jok dulu kita ngomongin jok, jok pakai ori. Eh, maksudnya joknya ori untuk sarungnya pakai yang murah aja, nonem lah yang kasar-kasar gitu dan dipapas setengahnya nih biar rata. Otw ganti turtle up, amin. Mungkin untuk bagian tengah udah, kita lanjut ke bagian belakang kanan dulu kali ya kayak Fahad biasa nge-review. Nah, itu ada stiker Jaguar yang emas juga terus blok apa itu blok headnya tutup headnya gue cat warna biru terus untuk tutup kipas pakai mio karbu yang dulu bukan mio sol ya mio sol di bawahnya ada sesuatu ada ada platnya gitu bukan platnya ada plastik tambahan kalau ini mio karbu jadi lebih ke dalam lebih simple terus gua... enggak eh, biar beda aja gitu kayak dari yang lain terus ecu standar tuh ecu gua yang bilang jagur kencang mana ada kencang nggak pakai juken juken jagur mah pakai standar dong udah robek lagi kemarin jatuh di rimang tuh kan ya udahlah terus hider pakai dari Ize Muffler buat Kang Ize terima kasih telah membenarkan kemarin jagur ini hilang potong lah terus buat yang kalian tak buat yang tahu buat yang kalian tahu buat yang tahu ini Kenapa gue tuh di custom lagi, karena kemarin izin mau floor tapi buat vario 125 yang old, jadi ininya tuh di sini nih jauh banget di sini. Terus sekarang udah kayak udah enak lah, udah deket banget, udah update, udah enak juga. Itu untuk eh ada yang ketinggalan nih dari tadi harganya nggak disebutin ya. Aduh maafin, gue langsung review singkat aja nih dari depan nih. Jadi wari yang gak dihargain lah, ini aja nih. Spion 125Z atau X1 tadi udah 150 sampai 200.000 terus Master rem RCB kanan doang kalau nggak salah 800 sampai 900 ya. Terus untuk sakarona ribu Domino-dominoan itu 200.000 terus untuk hand grip RCB ini di harga 65.000. Udah. Terlanjut ke bagian header tadi. Header harga header itu 400.000-an kalau nggak salah 300 sekian lah kalau misalnya pengen custom terus header eh header apa silencernya gue pakai C di C3 ini plat C2 karena kalau nggak salah C2 tuh nggak ada yang oval ya adanya yang bulat makanya ini C3 dan gue cek udah emang wari terus untuk terus untuk ininya gue beli dural di kayak gini di Y-in karena kalau Yamaha tuh pakai satu plat doang turun kayak pak nanti. Jadi harus ada yang nahan gitu. Itu dural. Oh ya untuk uh, silencer, eh silencer lagi. Ya bener, aduh gue belibet banget ya nge-review motor sendiri, maafin guys Untuk silencer ini di harga 300 sampai 500 ribu Itu baru bekas segituan lah pokoknya untuk uh, silencer only dari CLD gue pakai yang old juga karena udah lama ini produk lama terus untuk dural duralan satu plat itu kalau nggak salah lima ribuan jadi itu seratus ribu terus untuk ini mio murah sih ini untuk cuma empat ribuan kalau nggak salah ya segituan lah pokoknya terus pelek sama juga depan belakang uh, untuk velg tadi belum disebutin harganya itu virosi depan belakang tuh di harga 750.000 ribu kalau nggak salah ya untuk mio ini ini pnp mio j teman-temannya X-Ray lah pokoknya. Terus untuk e, ban belakang sama juga si Jagur depan belakang pakai Spot XR. Itu Spot XR di harga 300 ribuan lah satu bis satu pasangnya. Terus kita lanjut ke bagian bodi belakang. Ini bodi belakang, aduh, sama kayak depan konsepnya, karbon, tapi karena gua nggak mau full. Ini sebenarnya ngecatnya kebanyakan nih. Jadi karbonnya cuma sedikit nih. Tadinya mau sejajar gitu, tapi kena dikit ya udah beban semua biar rata. Apa-apalah. Yang penting mah jas gitu kan beda konsep. Terus ini ada stiker Baby Bella juga. Gemes nih stikernya nih. Jangan lupa pada beli guys ke Aldo. Terus kita lanjut ke bagian uh, apa? Uh, behel kita lanjut ke bagian behel ini bagian behel karbon kevlar juga yang warna hitam dan sorry ya guys ini kelihatannya nggak enak banget karena emang abis crash tapi dibenerin lagi gitu J tapi ya tetaplah kalau udah keras karbon dibenerin kurang rapi gitu nggak apa-apa yang penting mah memperbaiki sedikit gitu terus untuk sen ini yang banyak yang nanya juga nih ini sen pakai sen tempel ini sen tempelnya buat gas kalau kalian pengen pakai sen tempel yang model lain atau yang gimana gimana sebenarnya bisa sih karena tinggal ngebot di dalamnya sih PNP pasti PNP tapi ke belakangnya nih kalau kegedean ya kurang pas makanya yang segini gini aja nih ini gue beli sen tempe GSX di harga 50 ribuan murah terus plat nomor belakang juga sama terus dengan topi garis juga terus kita lanjut ke bagian belakang kiri Ah ini bagian belakang kiri body sama juga ya gitulah pokoknya dan ini udah pada tahu lah ya ini uh, apa shock breaker dari KTC Extreme yang 325 buat Vario ini dan for information juga ini harus di harus dipapas itu spakbor x ray harus dipapas karena X1 biasanya pakai tabung bawah ini tabung atas makanya harus dipapas wah papasnya yang rapi ya guys ini Jaguar kurang rapi rapi sih segini sih lumayan itu untuk shock di harga 800 sampai 900 ribuan 900 lah ya sekarang terus apa lagi dong udah kali untuk bagian eksterior nggak ada yang istimewa dari Jagur ya Allah hamba ingin motor hamba hedon tapi ya jangan buang-buang duit juga sih semampu gaya apa eh, kayaknya jamannya kayak gaya, semampu gayalah sesuai dompet kalian gitu aja <laughs> Nah, aduh, sebentar ini kenapa meng meng? Nah, jadi kenapa ya? Setiap gue ngonten sama orang lain, gue sehat-sehat aja. Pas pengen ngontenin jagur atau project jagur, pasti dalam keadaan pilek lah, sakit lah, enak badan lah. Gak apa-apa, mungkin gue tidak ditakdirkan untuk ngontenin jagur ya. Tapi banyak yang minta gitu, jadi ya kita kontenin aja, gasken gitu. Nah jadi kita mungkin seperti biasa kalau beres review pasti kita langsung review bagian dapur pacu nih kita langsung ngobrolin aja sih jagurnya kita bongkar speknya nih banyak yang penasaran juga kan jadi kita langsung bongkar spek jagurnya aja tapi sebelum itu sebelah sebelum itu mending kita taruh dulu ya HP-nya sebentar ya karena pegel nih dipegangin terus dari tadi nah ini udah ditaruh HP-nya jadi kita langsung ngobrolin jagur ini dari bagian CPT mungkin ya kita ngobrolin jagur dari bagian CPT yang gue ingat roller tuh jagur pakai 79 7 sling 9 jadi 33 terus untuk rumah rollernya pakai Nmax eh kalau Nmax gitu ya pokoknya mah yang big pulley uh, Mio M3 itu satu kode sama NME kalau nggak salah 2 SX Terus sudah dibubut, udah dicok di roller juga biar nggak limit Terus udah dibubut juga Dibubut kalau nggak salah berapa ya? 13,8 Masih 13 Terus, uh, kipasnya juga dibubut 13,8, dan si kipasnya diilangin, dibubut juga biar lebih ringan. Terus, untuk roller tuh 79, pakai dari KTC sama perfor eh, for S1M, kalau nggak salah. Terus, pen uh, belt pakai Daytona, terus kulit belakang dibolongin juga biar nggak gredeg biar debunya nggak ngendep di dalam terus apa lagi ya uh, perperan perperan dua-duanya pakai 2000 dari KTC dua-duanya terus udah mungkin itu doang untuk bagian sepiti gresio ori terus udah kita lanjut ke bagian mesin aja nih kita lanjut ke bagian mesin mesin dari bagian head ya head head standar klep standar token as pakai T2 BRT terus per klepnya pakai Mandira apalagi apa lagi ya udah sih untuk bagian klep karena ini jagur masuknya 150 harian jadi ee, headnya standar terus bagian boring boring ukuran 58 pakai syah syah syahar lagi pakai syahar CS1 itu uh, Orinya CS1 terus udah keruk A standar ya berarti struk standar Ini uh, iya injektor pakai BRT yang 6 hole buat NM kalau masalah. terus apa lagi nih apa itu namanya TB ori ecu ori semuanya ori jadi motor ini nggak kencang tapi otw ya udah mungkin reviewnya sekian aja sih nggak ada yang istimewa lagi pokoknya mah bermanfaat mengamuk muluk muluk aja lah kalau pengen bergaya sesuai dompet kalian aja jagur juga ini segini juga udah uyuhan gitu kan walaupun belum head on tapi sudah susah susah payah gitu pengen modif kayak gini alhamdulillah tidak membebankan orang tua yang penting mah kalian bergaya sesuai dompet kalian sendiri dan jangan membebankan orang tua mantap terus jangan lupa juga beli stiker jagur Jasdo dan stiker set lainnya itu adalah langsung DM aja Instagram gue. Terus terima kasih yang sudah menonton. Dan yang terakhir kita cek ya, Kita cek ya, Kita cek son, Kita cek son. Mungkin sekian aja untuk review dan test sound sedikit Jagur Mungkin kita bakal ada part 2 -nya, komen aja Terima kasih yang sudah menonton Maaf kalau kurang niat menurut kalian Terus maaf kalau kameramennya kurang baik Karena ya semoga bisa lebih baik lagi Karena masih tak belajar juga Pokoknya terima kasih yang sudah menonton dan support Fahad sampai detik ini doain Semoga cepat sampai 100.000 subscriber dukung Pak terus kalau ada saran masukan kirim aja di bagian komen atau dm aja jangan dihujat pokoknya makai gitu aja ini untuk terakhir ada apa uh, cuci mata kita sinematikin jagor aja ya udah terima kasih jangan lupa like komen dan subscribe follow Faad di Instagram follow Faad juga di TikTok terima kasih jangan lupa gayalah sesuai isi dompetmu terima kasih bye bye Thank you.